Prijatelji došli sovi, mali medo i ješ plavi, misao ih jedna mori, njima se Božić slavi. Kad je zima, Bože, dan mi spavamo zimski san. Da nam barem Djed Mraz dođe u jesenski topli dan. Sova mudro tada zbori. Prijatelji, brige nema, zbog vas se dobre duše i mrazno put prije sprema. Sad se odmah požurio, dan za danom brže teče, pa je već u rujan podni doletjelo badnje veče. U duboku modru moru jednom kitu nešto smeta. Zagađuju ljudi zemlju, pa nasta gadna šteta. I pingvin se strašno ljuti. Pa leda je stalno manje, dajte pamet ovom svijetu da popravi ovo stanje. Snješko Bijelić jadan stenje, doista mu nije lako. Nestati će svuda snijega, nastave li svi ovako. Djed Mraz im potom stiže i donosi novu nadu. Prenijet ću vaše riječi svakom selu, svakom gradu. Na prostranom gradskom trgu tiho sanja mala jela. Kad bi barem badnja večer bila snježna, bila bijela. I Snješko se isto nada, dok po gradu sad vrluda. Najdraža bi meni bila nova, svježa, snježna gruda. Ni pingvinu sumnje nema, potpuno je jasna želja. Puno snijega, koliko je to veselja. Evo nama Djeda Mraza da ispuni njihov san. Nek snježi cijele noći, cijeli dan. Pa kad Božić svane bijeli, nek je puno srce svako, trebalo bi cijeli život da nam bude svud ovako.